Matthai bung 15. Pupa pawl ih thuzirhmi. Cule Farasi hrekkhat le Daanthiam ṭhenkhat pawl cu Jerusalem ihsin Jesuh hnenah an ra ih, "Ziangah so na dungthluntu pawl in kan pupa pawl ih in zirhtami daan an buar? Rawl an ei hlanah a daan vekin an kut an kholh lo," tiah an ti. Jesuh in, "Cuti asile ziangah so nannih teh nanmah ih thuzirhmi lawng nan thlun ih Pathian thukham sawn nan buar? Pathian in, 'Nan nu le nan pa upat uh,' a ti. 'A nu siseh, a pa siseh, a camsiattu cu thah a si pei,' tiin a ti. Asinain nannih ih nan zirhmi cu mi pakhatkhat in a nu maw, a pa maw bomnak dingah thil a neihmi kha, 'Himi cu Pathian ta a si,' a ti ahcun, a nu siseh, a pa siseh, a bawm a ṭul nawn lo, tiah nan ti. Cubangtuk in nanmah ih thuzirhmi nan thlun ih Pathian thukham sawn zianghman ah nan siar lo. Nannih titer aw pawl, profet Isaiah in nanmah ih thuhla a rak simmi hi a va dik lawmmam so. Isaiah in, 'Himi pawl hin an kaa lawngin in upat ih an thinlung ngaingai cun in hlat zet a si. Milai ih tuahcopmi daan kha Pathian pekmi daan vekin an zirh ruangah keimah in biak rero khal hi ṭhathnemnak zianghman a nei lo,' tiah Pathian in a ti, tiah a sim," a ti. Minung a baltertu thil. Cule Jesuh in mi tampi a hnenah a ko ih an hnenah, "Ngai uhla thei hnik uh. Minung a baltertu hi a kaa ihsin a lutmi thil an si lo. A kaa ihsin a hung suakmi in mi a balter sawn a si," tiah a ti. Cule a dungthluntu pawl a hnenah an ra ih, "Na ṭongmi in Farasi pawl an thin a natter ti hi na thei maw?" tiah an ti. Jesuh in, "Vancung ih a ummi ka Pa in a phun lomi kung cu bawt ding a si ko. Anmah ruangah nan hnaihnok hlah seh. Annih tla cu hotu mitcaw pawl an si. Mitcaw in mitcaw a hruai ahcun an pahnih in khur sungah an tla ding," a ti. Piter in, "Cuih na ṭongmi cu fiangte in in sim aw," tiah a ti. Jesuh in an hnenah, "Midang pawl hnakin nan fim deuh cuang lo maw si? Nan thei thei lo maw? Mi kaa sungin a lutmi thil cu a pumpi ah a thleng ih cuticun a lengah a lansuak. Asinain a kaa in a suakmi cu a thinlung sung ihsin a hung suakmi a si ruangah cumi in minung a balter a si. Ziangahtile mi a thattertu, ṭaangṭawm sualnak a tuahtertu, nupa sualnak a tuahtertu, ruk a rutertu, thuphan a pertertu le mi a thangsiattertu ruahnak siava hmuahhmuah cu a thinlung sung ihsin a suakmi an si. Hi pawl in milai cu a balter a si. Sikhalsehla rawl ei hlan ih kut kholh lo cun mi a balter lo," tiah a ti. Nunau nu ih zumnak. Jesuh cu cutawk ihsin a suak ih Tair le Sidon khua kiangkap ah a feh. Cuih ram ih a ummi Kanaan nunau pakhat in Jesuh hnenah a ra ih, "Maw David Fapa, i zaangfah aw, ka fanu cu khawsia in a polh ih vansang lam in a um," tiah a ra ṭahhnawh. Asinain a hnenah Jesuh in kamkhat hman a sawn lo. A dungthluntu pawl an ra ih, "Hi nu hi dawi hlo aw, in thlun ringring ih in auh ciamco," tiah Jesuh cu an dil. Cutikah Jesuh in, "Israel mi tuuhlo pawl hrang lawngah thlahmi ka si," tiah a ti. Cutikah cuih nunau nu cu Jesuh kehram ah a ra bok ih, "Bawipa, i zaangfah hramhram ko aw," tiah a ti. Jesuh in, "Nauhak rawl lak tahratin uico pek cu a dik lo a si," tiah a sawn. Nunau nu in, "A si, Bawipa, na timi cu a dikmi a si. Sikhalsehla bawi pawl ih cabuai ihsin a tlami rawl ṭilfual cu uico tla in an ei thei ko a sisi," tiah a let. Cutikah Jesuh in, "Minu, na zumnak cu a nasa a si. Na duhmi cu tuahsak na si pei," tiah a ti. Culaifang ah a fanu cu a rak dam. Jesuh in mi tampi a damter. Jesuh cu cutawk ihsin a suak ih Galilee tili kap in a feh. Tlang parah a hung kai ih cunah a to. Mi tam ngaingai in amah cu an pan. Ke awl, mitcaw, mizeng, ṭongthiam lo le a nami tampi Jesuh kehram ah an rak hruai. Jesuh in an zate in a damter. Ṭongthiam lomi an ṭong thei, mizeng an dam, ke awl pawl ṭha tein an feh thei ih mitcaw tla in khua an hmu sal kha mipi in an hmuh tikah an khuaruah a har ngaingai ih Israel Pathian an thangṭhat. Jesuh in mi 4000 rawl a dar. Jesuh in a dungthluntu pawl kha a hnenah a ko ih, "Hi miburpi hi ka hnenah ni thum sung an um zo ih rawl ei ding zianghman an neih lo ruangah ka zaang an fak ngaingai. Rawl do ta lo ih tlunter cu ka duh lo. Lamzin ah an taamsawl ṭheh ding," tiah a ti. Dungthluntu pawl cun, "Milai hi zat dar dingah hi ramṭhing ah hin khuitawk rawl so kan va lak ding?" an ti. Jesuh in, "Sanghlom ziangzat so nan neih?" tiah a sut. Annih in, "Sanghlom sarih le nga fatete malte lawng a um," tiah an ti. Jesuh in misenpi cu leilung ah a toter. Cun sanghlom sarih le nga malte cu a lak ih Pathian hnenah lungawi thu a sim hnuah a phel ih a dungthlun pawl a pek. Dungthluntu pawl in mipi hnenah an zemsin. An zate in an ei ih an khop zet. Cule an hlahmi kha dungthluntu pawl in an sar ih bawm sarih a khat. A eitu pawl cu nunau le nauhak siar cih loin pacang hlir 4000 an si. Cuih hnuah Jesuh in mipi cu a tlunter ih amah cu lawng sungah a lut ih Magadan peng ah a feh.